Keli sushi geldi. Moşni. Ana vlog. Qarış dostlar bizdə nə deyimiz? Adan öte köp Moskva. Adan deyə qırğın boğadır. Biz gazetələr alamız. Jambo gaz, jambo prank. Gitin çəsə. Plamel. Mana plajda. Nikoya. Yemeyizin. Adam өте көп екі жетасы орындық жоқ шы тамақ жерде біз сома жарты саат бірағыз дедік жарты саат дайын бірақ таптық орындықтар стол столды ешкім жинамайды одан біз тамақ алдық қазір суши заказ береміз Одан кейін соктар қымбатпыз. Деп әкетеміз. Залды қараңда. Құтқарсыңдар. Бір маргарита үлкен. Үлкен бар. Бір маргарита үлкен. Асайым телефон. Мексиканский үлкен. Қарчосын дай берді. Алатын кезде осын аламыз заказ алады. Екі Филадельфия үлкен. Екі ғой. Сегіз штуктан. Сегіз штуктан екеу Маргарита үлкен біреу и мексиканский біреу. Үлкен. Ақшам бәрі өтті. Қойыз? Мощный той енді тұр. Аз 15 минуттан кейін апарамыз. Одан бізге тамағымыз керек. Мына не қылама типі пипип. Жанады ғой. Мен аңғырып. Бірақ осыны видеоны жақсы көреміз. Өткен тағы. Сол достар қазір біз тамақ кесін бірінші суши жеген келіп тұр ма бәріне суши жеген келіп тұр ма суши жеген келіп тұр ма конечно ал бұған бите ма таха пицца алдық та одан басқа ештеңе керек емес па жоқ деді да сол аласың ма сен сол дақ қоя ғой сол дақ қоя десеңізді ғой достар короче міне келі суши келді Мощный опыт, Таша. Пицца гелема, екен бірге джинс өзек пицца әлі. Көп уақыт бар екен. 15 минут оқыт, шы тағы 15 минут бар дейді. Осылай шығын ғой ә? Ео, екі оғы айтпақшы. Екі оғы айтпақшы. Екі пицца. Екі адам барға келу өріп қол. Мәне қаз. Біршінан жеу алайк. Шыдамай тұр қарнымыз аш кетті бана бер. Мен өмін ұстап үйрен алмыз. Екеттік. Жей келді. Ben alamış bu. Ay bay. Не ой. Что там? Маламс, а лата джамбо чит. Вы что с сушими забытели? Это на ламс, да? Достар, короче, біздің анда челлендж жасайын деп отырмын. Менде жарты кола бар да. Ердонда жарты кола бар. Батымнан да нелер артық қалып қалды. Мен ашты нелер ше. Мен Ерконы жейді, одан мен жеймін. Давай, жей көрші. Хуйня ма? Хуйня.
Hiç yapmayız onu. Hoş. Ya Jason Jacobs mısın? Ben Jacobs. Jaman kara kapusta hala. Birbirine arası. Ya. Her birbirine arası. Kola arasırak da şik. Lan alıp gideyim. Bitiyorsun. Lan şi ana şi kola koyalımızda arası kalmışsın. Siz bakın dişiniz de. Ben ne bana anam. Ya lan şi pisom. Lan şi pisom. Anam lan görüge lan. Lan lan görüge de on kola arası. Bir de onu anç. Kusas ne? Bile. Gelmiş ama. Tratitim lan. Ты там, блядь, ты так ручишься. Да, блядь, хват там як-то, бро, блин. Лего. Лего. А, джо, та старика. Ютуб даже белый, наверное. Хват-то та старик, бизнес. Достал хранен, блин, но не, он кетты. Грамм. Аделия. Ауыз қалып кетті. Анай нам кетті бір өші. Кімге екен білмейм. Адам көп болса осы ғой. Ош! Жина. Қандай? Біле жүрсің сен. Сен түсірем. Білмеймін мен. Ақ, мұз ортасы қаланы. Бәді қорт. Тиндер. Я ахуй, пиздец на вё. Я ахуй не ма. Я не позвал с катарами. Секрет тоси? Давай, өзің біл. Туаңын көп. Пиздец, фанат. Хайтан Гранд Паркқа келдік. Қатам. Істіп асам біз қарқа. Бананы тегін тошы. Аппаратын жерін айтасын, сен қабарып сәйт. Сегіп мұны олайк ба? Біз жабайда өлейді жар. Бұрсы біз қызық үшін севатық да. Әрсіз қызық тұлып көріп қосын дәрге. Достар, біз Техастан шықтық. Яқы кіретін кезі Техас деп тұрады бұн көрдіңдер ғой. Тура Техасын үшін сияқты. Андрай. Парк көгінде айтып атысын. Да, күте тұрек анылар. Отыратын жерге отырайық. Не, бір пляж ба, сонай қолып сияқ өйтті.
Otur abi lan bize. Biz orada duruyoruz. Kazak uydu görüyorsun değil mi? Ne kadar zamık var ekledim. Maşallah mı gözün? Opa, ne kazak uydu hoş neydin? Yıkın cepersin. Yıkın cepersin. Yırtıkları elime kara çüşü. Техасқа кірді достар. Техасқа достар не? Торды қара. Еркен, мотор тезірек.